Y Aruba ta na espera di e prome bishita di Su Mahestad Rey Willem Alexander. Diferente preparativo ta tumando lugar pa ricibi e pareha real. Awe nos a haya un adelanto di e detayenan di e concierto cu lo ser presenta durante e dia ey. Den cuadro di celebracion di e programa di e bishita real na Aruba, organisadornan encarga pa e actividad aki a cuminsa traha riba e programa cu tin prepara pa e dia ey. Un gran concierto cu talento local ta forma parti di e show di dia 20 di november na Bushiribana den honor di e bishita di e pareha real. E idea di e concert kinan ta pa demostra pasobra Aruba ta un di e poco paisnan caminda bo ta bay anto nan ta interpreta cancion di tur otro parti mundo. Bo sa cancionnan di Norte America, Latino America, Europeo. Anto esey ta un gran parti di e forsa di e musiconan na Aruba pasobra hopi nan ta biba di esey, toca den hotel etc. Apart di esey nos tin hopi musica folklor, hopi rico den historia den e sentido ey. Anto esey tambe nos a highlight y naturalmente carnaval cu ta hopi importante cu ta nos a ta parti di nos cultura y tambe nos tin musica folklor. Apart di esey tin otro artistanan cu tin un following hopi ampia na Hulanda cu tin rootsnan di Aruba. Ke men either nan ouders ta Rubiano of bo sa nan a crece akinan etc. Anto tur esey tin ta boro hinca den dje pa demostra cu Aruba no solamente ta un pool grandi di talentonan local cu ta toca tur soort di muziek, pero tambe cu ora e musiconan kinanan di generacion bay otro caminda, nan tambe ta bin bek, anto nan ta traha cu tur e musiconan bek. Pasobra ta bay wak duetnan di cierto artistanan di Hulanda cu e esunnan local. Anto esey ta bay ta hopi bunita di e show kinanan. Shete genero musical lo haci parti di e repertorio di e concierto aki. Bushiribana siguramente ta un lugar diferente pa haci un evento manera esaki. E Gold Mining Company ta un ruina bishita pa nos turistanan y siguramente esaki lo ta un escenario unico cu a ser escogi pa e celebracion di e bishita real. Tin hopi location na Aruba cu awor a usa caba den pasado, nos bira creativo riba diferente manera, anto kinan nos a echt pensa, vooral di e comite a pensa, bo sa, ban haci algo nunca antes visto, anto Kon nos ta kuminsá kesei? E location. Aruba semper ta wòrdu rekonosí komo ta un lokashon bunita, so nos kier hasi uso di sierto locationsnan ku nunka nos no a pensa riba nan, anto bai hasiendo p'esei bai Bushiribana. Anto ariba esei tambe nos ta hasi uso di e mesun tereno enanan pa ilustrá e e historia di di Aruba. E bishita di e pareha real siguramente ta un magno evento pa nos pais. Organisadornan ta wardando mas ku 5000 hende riba e dia ei. Tur persona por asistí e dia ei i di e manera aki presensiá kiko tur tin prepará pa e pareha real. Mi tin di bisa stay tuned, e siman kina nos ta sakando e line up. E ta dia 20 di november. E show ta kuminsá 8 or en punto, e portanan ta habri 6 or i mei. Anto e ora e show ta kaba rond di 11 or di anochi. Mi ta invitá pueblo en general pa bai apoyá tur boso artistanan lokal ku ta bai duna. Anto e siman kinan nan lo haya sa tur e detayenan. So mi ta spera tur e fanátiko di tur e artistanan kinan bai wak e show. Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Awenochi. Sigur e bishita real ta un oportunidat pa nos artista lokal nan demostrá nan talento nan. E konsierto aki lo reuní no solo nan talentoso komo tambe diferente músiko profeshonal ku tin un trayektoria artístiko den nos pais komo tambe internashonal.